E nou trouv, biensir, latitid ki finn ena kan nou kamarad Bhagwan, avek zistis, dan okenn parlman, mo pa trouve ki fer enn parlmanter pa gagn drwa fer enn remark. Biensir, size ki nou plie nou devan le paramet de seki ena dan Standing Orders. Me ankor enn fwa, se enn desizion arbitrer. E nou konn le konsekans de sa, nou kone deza Shakeel Mohamed, mo espere lasemenn prosenn li pou kapav rantre. La, zot pran enn desizion ki, pou mwa, e dan lezie di piblik, li arbitrer. Nou fervan partizan de la demokrasi parlmanter. Lopozision bizin gagn so drwa, kouma nou dir, to have its say. Me le gouvernman pa kapav abiz de sa fason de fer, e mo espere ki le prosenn seans, ki mo dimann mwa si pa pou ena enn meyer konportman de seki son responsab de la bonn mars de la demokrasi. Kanta nou, nou asim nou responsabilite, nou pou kontigne akil gouvernman, parski gouvernman pa kapav oper dan lopasite avek larzan de kontribiab. E lezinstitision ki nou apel law enforcement agencies bizin kapav fer zot travay san ki ena lamenmiz de seki nou apel lamenmiz politik de lexekitif. E pa kapav kontigne koumsa. Seki nou trouve, seki nou viv, me li anmemtan tre, tre grav. Zame nou demokrasi parlmanter inn tom osi ba. San presedan. Mo dan sa parlman la depi 76, ena dot veteran. San presedan. Zame nou tom dan nou parlman, nou parlman tom osi ba. Mo pa zis an koler, me mo bien, bien atriste. Sa kalite nou pe rekile avek sa Premie Minis la e avek sa Speaker la. Azordi la, PNQ ti lor lafer Angus Road. Le Premie Minis finn kasiet deryer li bak e le Speaker finn azir kom enn veritab goalkeeper pou protez le Premie Minis. San presedan, seki nou trouve azordi. Nou demann nou ziskou sa pou ale. Me li deza ariv bien, bien lwin. Li teribleman tris, me li teribleman grav osi. Mwa osi, mo exprim mo solidarite total avek le depite Rajesh Bhagwan. An direk, finn trouve de kel nivo de ridikil azordi seans parlmanter pe deroule. Mo satisfe omwin ki nou trouv sa. Nou, dan lopozision, kouma dir, nou pe bizin pez nene, bwar delwil, parski nou osi okouran ki lapopilasion dezespere, ki nou kapav poz bann kestion ki ena poze malgre bann enorm kontrint ki le Speaker pe prezante devan lopozision. Avek latitid di Speaker azordi, avek lefe ki enn lanket l'ICAC finn dir 9 banane, mwa mo krwar ki nou pe rant dan plin pie dan enn repiblik bananier. Mo bizin repran enn tipe seki kamarad Arvind finn dir, kan bann rezon prinsipal ki Financial Action Task Force e Linion Eropeenn finn met nou lor bann lalis griz e nwar, se ki nou bann institision pa pe travay a Moris, nou bann law enforcement agencies pa pe travay, se dan sa sink rezon la, kat sa bann rezon la, se bann institision pa pe travay, zot pa pe travay parski zot pa pe fer lanket, zot pa pe travay dapre FATF parski zot pena kapasite fer lanket, e trwazieman, pena okenn sanksion, pena okenn rezilta zot bann lanket. Or, lafer ki nou finn size di PNQ azordi ilistre klerman pou ki rezon nou rant lor lalis nwar, e ki si sa pa sanze, mo bien sagrin pou dir li, be Lil Moris pou res lor lalis nwar.